Uguo niguo maundu mahana guku KU Rifaro kuria mwiri wa Boniface Mwangi Kariuki uramukirwo ni family yake hamwe na a Kenya. Boniface akorirwo akiuragwo ni muborithi Cleancy Masinde Barasa uria turakorirwo tukiona muthenya wa ira akihingurirwo thitango ya njuragano, na koguo family yake ina muthenya muritu muno guku KU Rifaro makiamukira mwiri wa mwana wao. Nyina wa Boniface akorwo akihotwo muno ni kieha na maithori riria akorwo akigĩa na kanya ga kuona mwĩrĩ wa mwana wake uri maundu ni maritu muno guku KU Rifaro. Family irorete mucii gukorwo ikiumagaria Boniface Mwangi na a Kenya ni meyumiritie na njira nene muno gukorwo makinyitirira family muthenya uyu.